Hello, good morning, Space fam. ඉතින් කොහොමද ගොඩක් උදේ පාන්දර නෙමේ දැන් උදේ වෙලාව 3:42යි. අද තියෙනවා තව පැය භාගයක් ඇතුළත රොකට් ලැබ් සමාගමේ තව පැය භාගයක් ඇතුළත තියෙනවා දැන් T-28 තියෙන්නේ. තව විනාඩි 28කින් වගේ තියෙනවා ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් ලොන්ච් එකක් රොකට් ලැබ් සමාගමේ. ඉතින් අපි ඒගොල්ලොන්ගේ ලයිව් ස්ට්‍රීම් එක තව විනාඩි 4කින් වගේ පටන් ගන්නවා. ඉතින් අද අපි රොකට් ලොන්ච් එකට කලින් ඒ රොකට් එකේ ගොඩක් විස්තර ගැන කතා කරනවා. ඇත්තරම ඒක ස්පෙෂල් රොකට් ලොන්ච් එකක්. වැදගත් රොකට් ලොන්ච් එකක් අද දවස් සිද්ධ කරන්න ඉන්න. ඉතින් ලයිව් ස්ට්‍රීම් එක මටත් අලුත්. ඒ හින්දා පොඩි සීන් නැති මං හිතන්නේ මමත් බලාගෙන ඉන්න මේකෙන්. ඉතින් අපි බලමු මොකද වෙන්නේ කියලා. ලැබ් සමාගමේ YouTube channel එකෙන් live stream එක දෙන්න පටන් ගත්තා. අපි පොඩ්ඩක් මේක හෝල්ඩ් කරමු. විනාඩියකට හෝල්ඩ් කරමු. ඒගොල්ලන්ට රොකට් එක විස්තර ගැන පොඩ්ඩක් කියනවා. රොකට් එක ගැන කිව්වොත් අද මිෂන් එකේ නම තමයි Stronger Together. මේක සිද්ධ කරන කම්පැනි එක තමයි රොකට් ලැබ් සමාගම. රොකට් ලැබ් සමාගම ගැන ඔයගොල්ලෝ දන්නේ නැත්නම් ඒකේ CEO තමයි පීටර් බෙක්, නිව්සීලන්ත ජාතිකයෙක්. මේකේ මේ රොකට් ලොන්ච් එක මිලදී අරගෙන තියෙන්නේ Capella Space කියන සමාගමෙන්. ඒගොල්ලොන්ගේ Capella 10 සහ 9 සහ 10 කියන සැටලයිට් දෙක කක්ෂගත කරන්න. මේ සඳහා භාවිතා කරන්නේ රොකට් ලැබ් සමාගමේ Electron රොකට් එක. ලොන්ච් එක සිද්ධ කරන්නේ රොකට් දියත් කිරීම සිද්ධ කරන්නේ Launch Complex 2 Wallops Island, Virginia, ඇමරිකාවේ. මේකින් කක්ෂයට ගෙනියන බර කිලෝග්‍රෑම් 220ක්. මොකද්ද ගෙනියන කක්ෂය? කිලෝමීටර් 600ක් උඩින් තියෙන අංශක 44 ගාන තියෙන ගියුත් low earth orbit එකට තමයි ගෙනියන්නේ මේ payload එක, satellite දෙක.
මේගොල්ලොන්ට ස්පේස් එක් සමාගමට වගේ ෆස්ට් ස්ටේජ් එක රිකවර් කරන්න පුළුවන්ද? ඒ කියන්නේ ලෑන්ඩ් කරගන්න පුළුවන්ද? බෑ. මේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකට එහෙම පහසුකමක් දීලා පහසුකමක් නැහැ මේ වෙනකොට. හැබැයි ඒගොල්ලොන්ගේ ඉස්සරහට එන්න තියෙන ෆෝටෝන් රොකට් එකට ඒ පහසුකම තියෙනවා. ඒගොල්ලොන්ට පුළුවන් fully reusable, ඒ කියන්නේ fully reusable කියන්න බෑ, second stage එක ගැලවිලා යනවා. හැබැයි ඒගොල්ලොන්ට පුළුවන් first stage එක ලෑන්ඩ් ගන්න ෆෝටෝන් රොකට් එකේ. හැබැයි අද දවස් සිද්ධ කරන්න ඉන්නේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකට ඒක බෑ කරන්න. එතකොට ෆස්ට් ස්ටේජ් එකට වෙන්නේ මොකද්ද? ඒක අට්ලාන්ටික් සාගරයට කඩා වැටෙනවා. අට්ලාන්ටික් සාගරයට මේ ෆෙයාරින්ග්ස්, ඒ කියන්නේ පේලෝඩ් එක ගෙනියන අර උඩම තියෙන පියන් දෙක වගේ එක ගැලවිලා විසික් වෙනවනේ සැටලයිට් දෙක මුදා හරිද්දි. ඒගොල්ලොන්ට ඒ දෙක රිකවර් කරගන්නත් බෑ. ඒ දෙකත් පෘථිවියට මං හිතන්නේ වැටලා විනාශ වෙනවා. පෘථිවියට වායුගෝලයට ඇතුල් වෙලා මේ ෆෙයාරින්ග්ස් නිව් මේ වෙනකොට වෙද එක 90%ක් කාලගුණය 90%ක් හොඳයි. මේ වෙද්දි තියෙන කාලගුණය අනුව රොකට් ලොන්ච් එක සිද්ධ කරන්න පුළුවන්. එතකොට මේක තමයි 2023 අවුරුද්දේ රොකට් ලැබ් සමාගම විසින් සිදු කරන දෙවැනි රොකට් ලොන්ච් එක. දෙවැනි රොකට් ලොන්ච් එක. ඒ වගේම වලප් සයිලන් වර්ජිනියා ලොන්ච් කොම්ප්ලෙක්ස් 2 වල සිද්ධ කරන සෙකන්ඩ් ලොන්ච් එක. ඒ වගේම ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකකින් සිද්ධ කරන 34 වෙනි රොකට් එක රොකට් ලොන්ච් එක. ඒ වගේම 2023 අවුරුද්දේ සිද්ධ කරන 38 වෙනි ඕබිටර් රොකට් ලොන්ච් එක 38 වෙනි. ඉතින් ඕගොල්ලොන්ට මේ everyday astronaut අපේ YouTube channel එකේ වෙබ්සයිට් එක තියෙන everydayastronaut.com. මේකේ ඔක්කොම වගේ ඉස්සරහට ඔක්කොම නෙමේ යම් කිසි කාලයක් ඇතුළත ඉස්සරහට සිද්ධ කරන්න තියෙන ලොන්චර්ස් ඔක්කොම තියෙනවා. ඒ වගේම සිද්ධ කරපු ලොන්චර්ස් ගොඩක් තියෙනවා. හැම දෙයක්ම ඔයගොල්ලොන්ට මේකේ බලාගත්ත හැකි. මේකේ ආටිකල්ස් තියෙන ටීම් එකක් ඉන්නවා. ඉතින් මිෂන් එක ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරොත් එහෙම Stronger Together 34 වෙනි රොකට් ලොන්ච් එක සහ දෙවැනි රොකට් ලොන්ච් එක මේ අවුරුද්ද ඇතුළත සිද්ධ කරන Capella 9 සහ Capella 10 කියන SAR සැටලයිට් දෙකක් කිලෝමීටර් 600ක් උඩින් තියෙන low earth orbit එකකට ගෙනියනවා අංශක 44 ගානතයකින් යුත්. ඉතින් ඔයගොල්ලොන්ට බලා ගන්න පුළුවන් මේ සැටලයිට් දෙක. මේ තියෙන සැටලයිට් දෙක. ඒ වගේම මේ තියෙන්නේ කැපෙල්ලා සමාගමේ පොඩ්ඩින් නෑ තාම පටන් ගන්න. කැපෙල්ලා සමාගමේ දියත් කරපු සැටලයිට් වල තොරතුරු. සැටලයිට් එකට වැඩිය අද අපි රොකට් එක ගැන තමයි කතා කරන්න යන්නේ. මේ තියෙන ටයිම් ලයින් එක, ඒ කියන්නේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකට පැය 5කට කලින් ෆියුල්, ඒ කියන්නේ ඉන්ධන සහ ඔක්සිඩයිසර් පොම්ප කරන්න පටන් ගන්නවා. පැය 3කට කලින් ලොන්ච් පෑඩ් එක ක්ලියර් කරනවා මිනිසුන්ගෙන් සහ වාහන සියල්ලයි ඉවත් කරනවා. පැය 2කමාරකට කලින් ලික්විඩ් ඔක්සිජන් පොම්ප කරන්න පටන් ගත්තා. විනාඩි 12කට කලින් කෝල් එක දෙනවා මේ රොකට් එක ලොන්ච් කරනවද නැද්ද කියලා. go no go poll කියලා එකට කියන්නේ. ඒ වගේ මේ තියෙන්නේ තප්පර T-T+2 second Rutherford engine ignition. මේ තියෙන ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් මේවා ඉතාමත් සැහැල්ලු රොකට්. මේවා අතින් එහෙට මෙහෙට කරන්න පුළුවන් රොකට්. මොකද මේ රොකට් ලැබ් සමාගමේ රොකට් ලැබ් සමාගමේ CEO, ඒ කියන්නේ පීටර් බෙක් කියන විදිහට කුඩා ප්‍රමාණයේ රොකට් තමයි ඉස්සරහදී ඉදිරි ලෝකයේදී වැඩිම ඉල්ලුමක් තියෙන දේවල් බවට පත් වෙන්නේ.
මොකද විශාල රොකට් වලට ඒ කියන්නේ කුඩා ප්‍රමාණයේ සැටලයිට් යවන්න සැටලයිට් ලෝකේ ගොඩක් උපමනා වෙයි කියලා හිතනවා. ඒ කියන්නේ ඉස්සරහට එන්න තියෙන මයික්‍රෝ සහ මිනි නැනෝ කියන සැටලයිට් යවන්න රොකට් ලැබ් සමාගමේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකට පහසුවෙන් පුළුවන්. ඒක ගොඩක් පොඩි නිසා. මේකේ එන්ජින් ගැන කතා කළොත් මේකේ ෆස්ට් ස්ටේජ් එක. ඒ කියන්නේ පළවෙනි අදියරේ තියෙනවා රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් 9ක්. T-16 minutes. තව විනාඩි 16යි. ලයිව් පටන් ගත්තා. පොඩ්ඩක් අපිමු. ෆස්ට් ස්ටේජ් එකේ තියෙනවා රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් 9ක් sea level. සෙකන්ඩ් ස්ටේජ් එකේ තියෙනවා එක වැකුම් ඔප්ටිමයිස් රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් එකක්. ෆස්ට් ස්ටේජ් එකේ තියෙන එක රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් එකකින් කිලෝ නිව්ටන් 24ක බලයක් තෙරපුම් බලයක් උත්පාදනය කරනවා. ඒ වගේම සෙකන්ඩ් ස්ටේජ් එකේ තියෙන එක වැකුම් ඔප්ටිමයිස් රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් එකකින් කිලෝ නිව්ටන් 25.8ක තෙරපුම් බලයක් නිකුත් කරනවා. මේදී ඉන්නේ රොකට් ලැබ් සමාගමේ CEO පීටර් බෙක් රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් එකක් අතේ තියාගෙන මේ තියෙන්නේ රොකට් ලැබ් සමාගමේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එක. ඉතින් ඔයගොල්ලන්ට හිතා ගන්න පුළුවන් නේද මේක කොච්චර පොඩි රොකට් එකක්ද කියලා. ඒ වගේම ඔයගොල්ලෝ දන්නවා ඇති මේ වෙනකොට රිලේටිවිටි ස්පේස් කියලා සමාගම සම්පූර්ණයෙන්ම පාහේ 3D print කරන රොකට් එකක් නිෂ්පාදනය කරන්න යනවා. නිෂ්පාදනය කරලා තියෙන්නේ. රොකට් ලොන්ච් එක දැන් දවස් 2ක් ස්ක්‍රබ්ඩ් වුණා. කරන්න බැරි වුණා. ඒ වගේම ඉස්සෙල්ලාම එන්ජින් එකක් 3D print කරන්න පටන් ගත්තේ රොකට් ලැබ් සමාගම විසින්. මෙන්න මේ තියෙන රදර්ෆර්ඩ් එන්ජින් එක සම්පූර්ණයෙන්ම වාහේ මේන් ප්‍රොපලන්ට් වැල්ව්, ඉන්ජෙක්ටර් පම්ප්ස්, එන්ජින් චැම්බර් ඔක්කොම දේවල් වගේ 3D print කරලා තියෙන්නේ. සියල්ලම 3D print කරලා තියෙන්නේ. ඒ වගේම කාබන් කොම්පොසයිට් තමයි මූලද්‍රව්‍ය විදිහට යොදාගෙන තියෙන්නේ. එතකොට තව ඇත්තටම වැදගත් කතා කරන්න ඕන දෙයක් තමයි මේකේ third stage එකක් තියෙනවා kick stage කියලා. මේක හයි කරලා තියෙන්නේ මේක සඳහා භාවිතා කරන්නේ Curie කියලා එන්ජින් එකක්. මේ Curie එන්ජින් එකට පුළුවන් මේ Curie එන්ජින් එක හයි කරලා තියෙන්නේ සැටලයිට් පේලෝඩ් මාස් එකේ. ඒ වගේම දැන් ෆස්ට් ස්ටේජ් එක ගැලවිලා පෘථිවියට කඩම් වැටෙනවා. එතකොට සෙකන්ඩ් ස්ටේජ් එකේ වැකුම් ඔප්ටිමයිස්ඩ් එකත් ඕෆ් වෙනවා. එතකොට කික් ස්ටේජ් එකට පුළුවන් Curie එන්ජින් එක භාවිතා කරලා සැටලයිට් කිහිපයක් විවිධ කක්ෂ වලට අරන් යන්න රීග්නයිටඩ් වෙලා. ඒ කියන්නේ දැන් එන්ජින් එක ඕෆ් වුණොත් එන්ජින් එක ඕෆ් කරලා නැවත ඔන් කරන්න පුළුවන්. එහෙම ඕෆ් කර කර ඔන් කර කර අපිට පුළුවන් මේ සැටලයිට් කිහිපයක් කක්ෂ කිහිපයකට අරන් යන්න. ඒකට භාවිතා කරන්නේ Curie කියලා එන්ජින් එකක්. මේකට පුළුවන් නිව්ටන් 120 වගේ කුඩා තෙරපුම් බලයක් යොදවන්න. මොකද රික්තයක් ඒ කියන්නේ මේ වැකුම් වායුගෝලයෙන් ඉහළට ගියාට පස්සේ ඒ බලය හොඳට ප්‍රමාණවත් කක්ෂ වලට යොමු කරන්න මේ සැටලයිට්ස් අපි දැන් යන් රොකට් ලැබ් සමාගමේ රොකට් ලොන්ච් එක බලන්න. We're thrilled to be flying Capella once more and grateful to have signed an additional multi-launch deal with them coming up in 2023. These 4 missions are planned to lift up from one of our 2 pads at Launch Complex 1, with the flexibility to launch from right here at LC2 in Virginia, if campaigns require. All right, as we approach T-minus 12 minutes to liftoff, our operators will run through the final go, no-go poll by this mission's launch director. Let's hand over to Mission Control and check in on how we're tracking for launch. We'll be back with you shortly. All operators, this is the LD on countdown, proceeding with the final poll for launch, go, no-go sequence, stage.
Stages go. Avionics. Avionics is go. GNC. T-minus levels mini. GNC is go. VCon. VCon is go. T1. T1 is go. GC. GC is go. PLS. PLS is go. Mars CE. Mars CE is go. Mars Ops. Mars Ops is go. Mars 1. And NASA GSO. GSO go. And NASA RSO. RSO go. Call එක go. MM. MM is go. And LD Sub. LD sub is go. And NASA TD. ඒගොල්ලෝ ඔක්කොම check කරනවා TD go. පොඩි ක්‍රියාත්මක වෙනවද කියලා මේ වෙනකොට. The go no-go sequence is complete. We are T-minus 11 minutes, 9 seconds and counting. We are go for terminal count at T-minus 10 minutes. From this time, the 3-word hold procedure is in effect. So as we approach T-minus 10 minutes and 40 seconds, Mission Control are reporting all systems on the vehicle are healthy and will be proceeding with the remainder of the count. We are still targeting liftoff at 18:38 local time or 22:38 UTC. Now, the satellites we launch open access to space to improve life on Earth. We're also on a mission to open access to the space industry through our global education programs designed to support young people to reach for the stars no matter where they're launching from. We work with schools and other organizations to deliver education programs that inspire, inform, and involve kids in the future of space and STEM, from elementary through to college level. Our flagship program is, of course, the Rocket Lab Space Ambassadors, which Lakita has been involved in for over a year now. That's right. As a space ambassador, I've received training and resources to travel to different regions, visiting schools and community organizations to share what I love about space, STEM, and my job right here at Rocket Lab. The program helps me get involved with my community and support young people in their journey to become the future of our industry. We visited with over 19,000 young people in schools across New Zealand, the United States, and Canada since the program was launched in 2021. Thanks, Lakita. That's awesome. Rocket Lab is very lucky to have our space ambassadors nurturing the next generation of space with their enthusiasm for STEM. Thanks to them, we've added more programs to support educators and communities in many different ways, such as our Space Educators program, the patch of which you can see here, which supports teachers and education leaders to deliver engaging space learning experiences. One of my personal favourite programs is, of course, Rocket Club, an after-school program where young Rocketeers learn how to design, build and launch their own model rockets with the support of our very own rocket engineers. We do have programs for kids aged 8 to 18 and beyond, and these are all offered through our network of over 500 Space Ambassador schools. It's free to register your school, college or community group on the network so that you can access Rocket Lab's education programs as well. Go to rocketlabusa.com/education to find out more about Rocket Lab's global education programs and see how you can get inspired, informed and involved with what we do. Thanks for joining us for this Stronger Together mission for Capella Space. We've come a long way from our first Electron launch in 2017. Rocket Lab started off with Rocket as a small launch services provider, and we have now launched to space 33, nearly 34 times for our customers. Now we're also developing our large lift vehicle Neutron, and we have expanded our production capacity to in-space technologies. Through the acquisition of leading aerospace component manufacturers and the expansion of our teams across the United States, Canada, and New Zealand, Rocket Lab is making it easier than ever to get your idea on orbit. Here's Julie Kelly, Business Development Director, speaking to the exciting possibilities for Rocket Lab's Space Systems division.
My name is Julie Kelly. I'm the Director of Business Development for Space Systems for the Composites segment. So Space Systems is Rocket Lab's operating segment, including a wide range of spacecraft components, solar power solutions, separation systems, star trackers and reaction wheels, command and control software, X-band and S-band radios, as well as composite structures. We got into Space Systems to provide a vertically integrated solution for our customers. Our Space Systems division allows us to provide the Photon family of satellites and a range of satellite components to bring constellation volume and pricing to our customers. Space Systems heritage includes over 1,700 spacecraft on orbit with a Rocket Lab component. Some of the major missions that Space Systems has contributed to include the Mars InSight rover, Mars Ingenuity helicopter, NASA's James Webb Space Telescope, OneWeb's 600 satellite constellations, which brought global broadband connectivity. And of course, NASA's Capstone mission, which was a pathfinder to Artemis's mission to the moon. Since acquisition, we've been able to scale the Space Systems company in a number of ways. So first and foremost is a shared set of knowledge. So we've been able to use cross-collaboration for best practices, streamlining manufacturing. We've added manufacturing capabilities at a number of sites, as well as new product development. So we have one of the lightest, most efficient solar cells in the industry. We're working on next generation separation systems, expanding our reaction wheel portfolio, and investing into next generation products as well as new products. Rocket Lab is an end-to-end space company, and our goal is to provide a streamlined access to orbit for our customers. It's always great to hear from our different global teams on what they love about the work we do together. If you want to be a part of that, there has never been a better time to build your career in space with Rocket Lab. We have plenty of job vacancies open at all of our 9 global sites. So check them out at rocketlabusa.com/careers. At just about 4 minutes to liftoff, we are approaching the handover to Electron's countdown auto sequence. At this point, Electron's flight computers take over the launch countdown. Our mission operators are reading the launch vehicle and payload as healthy and progressing through the count nominally. The weather is still looking good for launch at 2300 UTC. Moments after Electron has switched over to auto sequence, at about T-1 minute 30 seconds, we should hear the call that LOX loading is complete on the vehicle. At 1 minute to liftoff, we can expect confirmation that the launch vehicle's first and second stages are pressurized for launch. At T-10 seconds, you will hear our launch director, Joseph Carpico, make the iconic count to 0. Let's hand over now to mission control and listen for these checkpoints. We'll check back in with you shortly after liftoff. rocket launch එක බාන්න බැරි වුණා මේ හැමදාම ඉතින් පාන්දර දින්නේ ලංකාවේ වෙලාවයි ඇමරිකාවේ වෙලාවයි අතර ගොඩක් ලොකු වෙනසක් තියෙනවා. LD GC countdown. Go GC. Stand by LD. අපි බලමු මොනවද තියෙන්නේ කියලා ඉස්සරහට. LD GC countdown. rocket Go ahead launches. GC. ECS disabled. Pad auto sequence armed. Pad ready for launch. Roger, thank you. unconfirmed launch date එකක් All තියෙනවා operators LD on Terran 1 countdown. වල From relativity now on, වල 3D red printed flags on your rocket critical එකේ LCCs. තුන්වෙනි Beacon LD. LD Beacon. උත්සාහය Confirm all expected flight computer ASCOs are green. Confirmed. මාර්තු 23 Beacon, lock auto sequence and confirm. තව දවස් 6ක් තියෙනවා. Auto sequence locked. ඊට All කලින් operators, තියෙනවා we are Falcon go 9 for auto rocket sequence start at T-2 launchers minutes. දෙක LD is go for launch. එකම දවසේ දෙකම තියෙනවා. TS is green for flight.
Proxode is complete. System is in recirc. විනාඩියයි තප්පර 20යි. Anti-geysering is disabled. මේ වෙනකොට රොකට් මේ ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් එකේ පාලන බලය එයාගේ ඔටෝමේටඩ් සිස්ටම් එකට බාර දීලා තියෙන්නේ. මේ වෙනකොට ලොන්ච් ඩිටෙක්ටර්ට පුළුවන් මේකේ අබර්ට් කරන්න විතරයි. ඔයගොල්ලෝ දන්නේ නැති ෆැල්කන් 9 රොකට් එකෙත් අන්තිම විනාඩියේදී ෆ්ලයිට් කම්පියුටර් එකට බාර දෙනවා රොකට් එකේ පාලනය. මේකෙදිත් එහෙම දෙයක් දැන් සිද්ධ වෙලා තියෙන්නේ. මේකේ T-2 මිනිත්ස් වලින් තමයි රොකට් ලොන්ච් එකට විනාඩි 2ක් තියදී තමයි ඒක සිද්ධ කරන්නේ. තප්පර 30යි. T-minus 20 seconds and counting. Deluge activated. 10, 9, 8 7 6, 6 5, 5 4, 4 3, 2, 1. We have liftoff. ඉලෙක්ට්‍රෝන රොකට් ලොන්ච් එක Beginning pitch. කැපෙල්ලා සමාගමේ සවත්තිස්ටා කැපෙල්ලා සැටලයිට් දෙකක් කක්ෂගත කරනවා. And we're flying. Our 34th Electron vehicle is in the air and on the way to orbit after lifting off from Launch Complex 2. You can see the exhaust from those 9 Rutherford engines glowing bright as they propel the vehicle with Capella's satellites to space. Now that Electron has left the pad, its next milestone is max Q, the moment when the density of the air around the vehicle and its acceleration through that air creates the maximum aerodynamic pressure that the vehicle will experience in flight. You'll hear Mission Control announce this milestone soon enough. Approaching max Q. He will count you in, remember. Saying max Q. Max Q. As you may have heard from our mission operators call Max there, Q පව් කළා. Electron has now passed through max Q. Max The Q කියන්නේ vehicle has මොකක්ද throttled කියලා back දන්නේ up to a නැත්නම් velocity of over සරලව 1,000 කිව්වොත් meters per second, just a රොකට් එක fraction මත of its උපරිම maximum තෙරපුම් velocity බලය as it proceeds to orbit. We're about රොකට් එක to මත reach another ක්‍රියාත්මක වන 3 උපරිම milestones in the තෙරපුම් flight, බලය and each will happen quite quickly, ක්‍රියාත්මක so වන we'll මොහොත explain all 3 in one go. To start, Max we Q need to කියන ගැන separate දීර්ඝ the first විස්තරයක් stage of වුණා the මගේ vehicle from the second and third stage, වීඩියෝ එකක් also තියෙනවා known ගිහලා as the බලන්න. kick stage, which holds Capella satellites. The first stage is essentially a large fuel tank. Once that fuel is depleted, we jettison the tank so that the second stage can carry on to our Guidance orbital is nominal. destination. To separate cleanly, we need to throttle down those 9 Rutherford 25 engines on the seconds first remaining. stage. This is known as main engine Stage 1 cutoff, or propulsion MECO for nominal. short. Once these engines have throttled down, the first and the second stage separate. Next, you'll see the vacuum optimized Rutherford engine ignites to carry the second and the Please third stand by stage for MECO. the rest of the way into space. MECO confirm. Stage separation successful. Stage 2 ignition. ෆස්ට් ස්ටේජ් කට් ඔෆ් වුණා. මේකට හඳුන්වන්නේ මිකෝ කියලා. main engine cut off. main MECO engine cut stage 1 off. separation and stage 2 ignition confirmed MECO. and completed. Our මේනකොට 34th vacuum Electron optimized mission engine is එක progressing ක්‍රියාත්මක nicely, වුණා ඔයගොල්ලන්ට and පේනවා we're ඇති. ready for the next set of checkpoints in First flight stage on the එක way to කඩන් වැටෙනවා. delivering Capella satellites to their place Atlantic in සාගරයට. space. We are listening for the call to confirm that Electron's Falcon 9 එකේ නම් drone ship එකක් මතර protective shell at හරි the top of the rocket has been land jettisoned zone to එක මතර expose the හරි land satellites in කරනවා. preparation for deployment. Fairing jettisoning succeeded. You can see it there on අන්න the fairing screen. stick That's ගලවනවා. confirmation ඔයගොල්ලෝ that the පේනවා. payload fairing has been successfully පේනවා. jettisoned පේනවා. and Capella satellites are now exposed to space.
Electron's second stage is Fairing stick continuing ගන්න to බැරි orbit, ඇයි දන්නේ traveling නැහැ. at ලැබ් එකේ speeds පොඩ්ඩක් of හොයලා over බලන්න. 8,000 kilometers per hour and currently at an altitude of over 100 kilometers. SpaceX එකට නම් recovery whistle එකක් තියෙනවා That's මේ another fairing milestone stick ගිහලා checked ගන්න off. පුළුවන්. The අර fairing drone is a ship එක වගේ. millimeter-thin වෙනම shell that නිකන් අර serves a vital නැවක් වගේ role, එකක් තියෙනවා protecting the ගිහලා payload collect inside කරගෙන from එන්න the පුළුවන්. awesome aerodynamic මුහුද වැටෙන forces it තැන. sees as it breaks away from the atmosphere. Now that we're in free space, we can shed that extra weight to help maximize Electron's acceleration into orbit. Sitting on top of Electron, each payload might feel up to 8 times its own weight due to those Stage smooth 2 propulsion accelerations. holds nominal. As part of the structural analysis team, our job is to prove every component on the vehicle is tough enough to withstand the stresses of all those forces, pressures, and vibrations on ascent, while still being a lightweight and elegant solution. ඒ වගේ මේකේ තව ස්පොටි සීන් එකක් තියෙනවා මේ රොකට් ලැබ් එකේ. මේකේ තියෙනවා බැටරි පොඩ්ඩක් ඉන්න. නම් මට හරියට මතක නැහැ. බැටරි හොට් ස්වැප් කියලා. බැටරි හොට් ස්වැප් කියලා මොමන්ට් එකක් තියෙනවා. කියන්නේ මේ ටයිම් ලයින් එකේ කොටස් බෙදෙනවානේ. ලිෆ්ට් ඔෆ් එක. ඊට පස්සේ මැක්ස් කිව්. ඊට පස්සේ මේන් එන්ජින් කට් ඔෆ්. හරිද ඒ වගේ තියෙනවා මේකේ බැටරි හොට් ස්වැප් කියලා මොහොතක් ඒකෙදි සිද්ධ කරන්නේ මේ වැකුම් ඔප්ටිමයිස් එන්ජින් එකේ තියෙන බැටරි වල පාලන බලය අලුත් බැටරි එකට දෙනවා. ඒ කියන්නේ මේකේ බැටරි පැක් දෙකක් තියෙනවා. පළවෙනි බැටරි පැක් එකේ බැටරි බැස්සහම වෙන අලුත් බැටරි පැක් එකට මේකේ කරන්ට් එක දෙන එක මේ මාරු කරනවා. මේ එන්ජින් එකේ තියෙන ඉලෙක්ට්‍රෝ පම්ප් වැඩ කරන්නේ ඒ බැටරිස් වල. බැටරි බැස්සම වැඩ කරන්න බෑනේ. ඒ හින්දා අලුත් බැටරි පැක් එකක් දාලා තියෙන්නේ. ඒකේ පාලන බලය අලුත් බැටරි පැක් එකකට දෙනවා. එන්ජින් එකේ තියෙන ඉලෙක්ට්‍රෝ පම්ප්ස් වැඩ කරන්න පුළුවන්. We need to swap the used batteries out with another fresh battery and jettison the expended ones to free up some weight. All while keeping that stage 2 engine running smoothly, which is why we call it battery hot swap. Sometimes you can catch a glimpse of these battery packs falling away, so keep an eye on the right side of your screen. While you do that, we'll listen in from the call out from mission control. මේනකොට පැය කිලෝමීටර් 13000කටත් වැඩි වේගෙන් ගමන් කරනවා. Discharge nominal, approaching hot swap in roughly 30 seconds. Throttling down. Hot swap successful. Stage 2 propulsion holds nominal. Electron's second stage is now running on a fresh battery. You saw it there with the battery hot swap confirmed successful by mission control. We're in the stage 2 burn for a few minutes longer, but the next major milestone we have is SECO, or second engine cutoff. Similar to MECO, which happens before first stage separation, SECO is when the Rutherford engine on the second stage will shut down just before the second stage separates from the kick stage, which of course will continue on to payload deployment. Now at 7 minutes and 10 seconds into Stronger Together mission for Capella Space, the second launch from our US launch site on Wallops Island, Virginia, with 4 minutes until SECO and kickstage separation. Electron continues to make its way to orbit, currently at an altitude of 6,000 meters per second and a velocity of kilometers of around 200 kilometers over 6,000 kilometers per second velocity. Stage 2 propulsion still nominal. If you're just joining us, we're T plus almost 8 minutes into our 34th Electron mission, which is going through all of the milestones well. It lifted off the pad on time at 18:38 local time and passed through max Q, MECO, first stage separation, and second stage ignition without any event. Of course, recently we've just had the battery hot swap, and we're just waiting on SECO, second engine cutoff, before the kick stage separates from the second stage. Live stream එක ඉවර කරනවා second engine cut off එකෙන් පස්සේ. ඒ කියන්නේ vacuum optimize
එන්ජින් එක ගැලවිලා ගියාට පස්සේ ලයිව් ස්ට්‍රීම් එක අපි ඉවර කරමු. මොකද ඊට පස්සේ බර වෙලා යනවා As කික් Sophie ස්ටේජ් mentioned එක earlier, coming up next, the engine Ignite on වෙලා Electron's මේ second stage will satellite throttle දෙක down orbit වෙන. and shut off Stage before two the final propulsion stage nominal. separation. From there, we'll go into a coast phase in an elliptical orbit for Guidance about and 40 terminal. minutes or 22 so seconds until the remaining. kick stage ignites its Curie engine and propel the Capella Space SAR imaging satellites on board to their exact targeted orbit before they are deployed. Payload deployment will mark the end of the mission, which will occur at around T plus 60 minutes or so. So let's listen in for SECO and kick stage separation. SECO confirm. Nominal transfer orbit achieved. Stage 3 separation confirmed. The space-optimized Rutherford engine on Electron's second stage has now throttled down, and the second stage has cleanly separated from the Second kick stage stage. එකේ The throttle SECO එක and second stage separation throttle milestones down for වුණා. this mission තෙරපුම් බලය are අඩු කරා. complete. The next phase of the mission takes a little longer than that action-packed first 8 minutes after launch, but it's worth the Stage separation wait. confirmed. Electron's kick stage with payloads attached will now enter the coast phase that Lakita ඉතින් mentioned යාළුවනේ as it propels the payload in an elliptical orbit towards the apogee requested by our customer, Capella. Rocket Lab සමාගමේ තවත් එක් Once it has සාර්ථක arrived at the requested orbit, the small but mighty Curie engine on the kick stage completes one ඔයගොල්ලන්ට final පේනවද දන්නේ injection මෙතන burn timeline to එක raise අලුත් the වුණා. perigee of තේරෙනවද that මේ? elliptical මෙතන ඉඳලා orbit so that the orbit is circular. After circularizing this මෙන්න orbit, මෙතන ඉඳලා we can then මෙතන deploy එන්න Capella's කොච්චර වෙලාවක් satellites යනවද and wish කියලා. them well as they settle into their new හරි. home in space. ආ, We will have a simulated view of this payload deployment, plus live feeds from mission control. ගොඩක් වෙලාවට So අපි stay වගේ with us live on this streamers ලා webcast. මේකට එන්නේ We'll be මේ back with you at දැන් T plus මේකේ 51 minutes. live See you Rocket soon. Lab එකේ live stream එකෙන් කියලා දෙනවා ගොඩක් දේවල් ඒ වුණාට අර ඒගොල්ලෝ ගොඩක් මේකේ තියෙන rocket science පැත්ත කියලා දෙන්නේ නැහැ. අම්බු copyright වලදී අපි ඔගේ live streamers ලා එන්නේ ඉතින් මේකේ rocket science පැත්ත කියලා දෙන්න. එන්න කියන්නේ අපිත් ඉගෙන ගන්නවා තාම. ගොඩක් දේවල් තියෙනවා ඉගෙන ගන්න. ඉතින් යාළුවනේ අපි ආයෙත් මේක පැත්තට ගියොත් එහෙම අප්කමින් launchers වලට ගියොත් ඔයගොල්ලන්ට බලා ගන්න පුළුවන් ඉස්සරහට වෙන්න තියෙන rocket launchers මොනවද කියලා. තා පැය 9කින් වෙන්න තියෙනවා චීනේ long march 3B E rocket launch එක. long march rocket launch නම් මම stream ගන්න කැමති නැහැ. ඒගොල්ලෝ stream එහෙම පොඩ්ඩක් අවුල් අප්පා. හොයා ගන්නත් අමාරුයි. ඊට පස්සේ හොඳ දෙයක් තියෙනවා. ඕගොල්ලෝ මම Starlink Falcon 9 Block 5 rocket launch එක හරි Starlink නම් අපි හැමදාම බලනවානේ අපි SCES එක වල SCES 18 and SCES 19 කියලා rocket launchers දෙකක් තියෙනවා. මේ rocket launchers එකක් තියෙනවා මේ මම හිතන්නේ satellite දෙකක් තියෙනවා. ඕල්ලුන් පේනවා ඇති මේක මේ rocket එක කොච්චර විශාලයිද කියලා Falcon 9 rocket ඕගොල්ලෝ දැකලා තියෙනවද කියලා අහන්න බෑනේ. ඉතින් ඇමරිකාවේ තියෙන්නේ මම දැකලත් නැහැ. payload mass එක වෙනවා කිලෝග්‍රෑම් 7000 ටොන් 7ක් කක්ෂයකට අරන් යනවා. කොච්චරක් උඩින් තියෙන එකකටද දන්නවද? ජියෝ ස්ටේෂනරි ට්‍රාන්ස් ඕබිට් එකකට අරන් යන. අපි කියුවා ජියෝ ස්ටේෂනරි ට්‍රාන්ස් ඕබිට්. කිලෝමීටර් 37ක උඩින් තියෙන්නේ. හරිද? ඕගොල්ලන්ට පේනවා ඇති මේ කිලෝමීටර් 37000ක උඩින් තියෙන ජියෝ ස්ටේෂන් ට්‍රාන්ස් ඕබිට් එකකට මේ සැටලයිට් එක අරන් යන්න ඕනේ. හරිද? එතකොට ඒකට කොච්චර ෆියුල් සහ ලික්විඩ් ඔක්සිජන් ඕනද කියලා ඔයගොල්ලෝ තේරෙනවා ඇතිනේ. ඉතින් මේක නම් පේනවා ඇති Falcon 9 212 වෙනි Falcon 9 rocket launch එක. 117 වෙනි space launch from SLC 40 කියන rocket launch complex එකේ සිද්ධ කරන 117 වෙනි rocket launch එක. ඒ වගේම SpaceX සමගම මේක ගැන අපි overview එකක් එදාට කතා කරමු. ඉතින් ඒ වගේම Elon Musk කියලා තිනවා මේ පාර මේ අවුරුද්දේ Falcon 9 සහ Falcon Heavy
රොකට් ලොන්චර් 100කට වැඩි දෙකේම එකතුව 100කට වැඩි කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා කියලා. ඉතින් ඒගොල්ලෝ ගිය සතියේ අලුත්ම රොකට් එකක් Falcon 9 අලුත්ම රොකට් එක. ඒගොල්ලෝ සාමාන්‍ය අලුත් රොකට් හදන්නේ නැහැ. මොකද ඒගොල්ලෝගේ තියෙන රොකට් ඒගොල්ලන්ට නැවත භාවිත කරන්න පුළුවන් හින්දා. ඒ වුණත් අර දැන් තියෙන රෂ් එකත් එක්ක ඒගොල්ලෝ තව අලුත් රොකට් එකක් ටෙස්ටිං සයිට් එකට ගෙනල්ලා තිබ්බා. ඕගොල්ලොන්ට ටෙස්ටිං කරපු වීඩියෝ එක බලන්න පුළුවන් NASA Space Flight Falcon 9 New Falcon 9 rocket කියලා YouTube එකේ සර්ච් කරන්න ඒගොල්ලොන්ගේ ඒ අලුත් රොකට් එක මේ ආපු විදිහ බලන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තව ඉස්සරහට වෙන්න තියෙන ස්පෙෂල් රොකට් ලොන්ච් එකකට තියෙන්නේ ටෙරාන් 1 කියන රොකට් ලොන්ච් එක රිලේටිවිටි සමාගමේ 3D printed රොකට් එක පේනවා ඇති මේ ඉස්සරහට වෙන්න තියෙන රොකට් ලොන්චර්ස් 10ක් තියෙනවා මේකේ. දැන් අර රොකට් ලැබ් එකේ තිබ්බෙක් ගියා ඒක දැන් වෙලා ඉවරයි. මේක තියෙන ප්‍රීවියස් ලොන්චර්ස් වල. ඔයගොල්ලන්ට පුළුවන් ඒක ප්‍රීවියස් ලොන්චර්ස් වලට ගිහිල්ලා බලන්න. ඉතින් 10න් 5ක් වගේම තියෙන්නේ Falcon 9 rocket launchers. SpaceX සමාගම aerospace industry ගොඩක් අල්ලලා ඉවරයි. ඇත්තටම කිව්වොත්. ඒගොල්ලෝ crew mission, cargo mission ඒවත් එක්ක ඒ වගේම මේ මාර්තු 31 තියෙනවා. තව දවස් 14කින් තවත් Electron rocket launcher එකක් තියෙනවා. The beat goes on කියලා. ඒගොල්ලෝගේ තව ස්ට්‍රීම් එක පොඩ්ඩක් ස්මූත් වුණොත් හොඳයි. ඔයගොල්ලන්ට Falcon 9 rocket launcher එකක් මම ගේන්නම්. එතකොට බලාගත්ත හැකි මේ දෙකේ තියෙන වෙනස මොකක්ද කියලා. ඒගොල්ලෝ Falcon 9 rocket launcher එකට භාවිත කරන කැමරාස් එහෙම අම්මා සුපිරි. ඒගොල්ලෝ වෙනම ඔටෝමේටඩ් සිස්ටම් එකම හදලා තියෙන්නේ මේ rocket එක capture කරන්න, detect වෙන්න. ඒ වගේම NASA Space Flight එකේ ලයිව් දෙනවා. මම හිතන්නේ අද නම් දුන්නේ නැහැ ඒගොල්ලෝ. ඉතින් යාළුවනේ මං ගිහිල්ලා එන්නම්. තවත් රොකට් ලොන්ච් එකක් අරගෙන එන්නම්. සමහර විට මම ඊට කලින් වීඩියෝ එකක් දාන්නත් ඉඩ තියෙනවා. අපේ අයියා ඇවිල්ලා බලාගෙන ඉන්නවා. හෙලෝ අයියේ අපිට නම් උදේ මෙහෙ. ඔයාට වෙලාව කීයද දන්නේ නැහැ. ඔයාට දැන් රෑ නේද? ඔව්. හරිද? ඉතින් මම ලයිව් ස්ට්‍රීම් එක ඉවර කරන්න. මම සමහර විට ඊට කලින් මොකක් හරි වීඩියෝ එකක් දාන්න ඉඩ තියෙනවා. මොකද මේ මට මේ දවස්වල පොඩ්ඩක් වැඩ වැඩි. ඒ හින්දා තමයි ලයිව් ස්ට්‍රීම් කරන්න පටන් ගත්තේ. මොකද වීඩියෝ වලට වෙනම ෂූට් කරලා එඩිට් කරලා එහෙම එන්න ඕනේ. එහෙනම් ගිහිල්ලා